údar an scoil Méabh agus a chéadúir nua alsaithe an mhaí ici le linn seachtain fásachta an uathachais agus an leabhar sin na Freya Harte is not a puzzle. Is duine le thuthas í an charachtar Freya agus is duine le thuthas í Méabh an údar atá linn inniu agus fuairsí an diagnóis uathachas níos moille ina híal. Tá Méabh linn inniu leis an leabhar a phlé chomáid le cursaí fásachta an uathachais. So Méabh tá fáilte mór roid Lord linn inniu gur maigad as a bhélinn. An miste leat táiseacht just rudbug a intinstúin fuad híon. Cinnte agus gur míle maithagat tá sé go hálainn a bheith leat inniu. Is mise Méabh Ní Choileáin is as blá clia mé. Is scríbnúair mé mar a luí tú agus bhailsiú mo chéadúir scéal im mbliana. I dteannta sin is maclainn dochtúireachta mé i gColáiste na Trionóide tá mé i moltaí i scoil an Bhéarla an sin agus rih sin mhúinteoir bunscoile mé agus cha mé tréimhse ag obair san arnáil fhoilsithe chuma. Fairwise, tá cinál codhmhór taithí agad ag codhmhór arnealathe difriúla ach a tá bunscoile na chéile chomáid agus tá dearcú ar leiththegad mar is dótha mar mhúinteoir chomáid ar cinál saol an dalta. Cad é a sppraig tú leis an leabhar seo a scríobh sa chéaddal síos? Is dócha gur hastig weim scéal a scríobh ina méach cailín uathach mar léach an. Hastig weim scéal a scríobh faoin uathach is freisin a bhí dearafach agus cailchúiseach agus crin agus is anna bheith ecinn tú léachra gur cailíní uathacha iad agus hastig weim rud éigean éagsúlaí inmh. Yeah, agus creidim go thomlann go bhfuil sin buinte maithagad is iontach an leabhar é agus sílim go bhfuil sé scríofa agad ar bhealach ionta stúama agus intéiche don léthóir níos sinne agus intéiche don léthóir níos áige fásta. In sin is dótha an leabhar sin scéal faoin charachtar nó a smáilm gur úsistún fácail léach an sin faoin léach Freya agus is cailín ágaí ar an bhanscoil a bhfuil uathachais arthaí agus scéal ar leith ina saol ici. An sé leat rubag a intinstúin faoin charachtar Freya agus beidir na dúchlein atá rimpaí margheall ar an uathachais ach fásta na déisina atá rimpaí fásta mar cinneál duine óg nó ribh Freya í híon nó ribh duine óg arbaí a bhfuil uathachais orthu. Se cinnte. Ceantas na dúchlein is mó atá eici is stoilm a bhfuin leis an uathachais ná an deacracht atá eici a chuid mothúchain a aithint agus a anamnú. Is rudí iad a bhothaíonn si go fisiciúil agus aithníonn a chorp nuair atá agla orthaí nó farrag nó brón nó búirt ach tá sé anna dheachar orthaí focail a chur leis an taithí sin agus nuair nach féidir leithí a chuid mothúchain a aithint tá sé fíor-dheachar orthaí iad a thuiscint agus nuair nach féidir leithí iad a thuiscint ní féidir leithí deilál leo agus is chuige sin go mothaíonn si anna chuid den nach bhfuil smacht eici ar a saol. Agus is socha gur duine ciúin agus cúthal í agus ní tréthe iad sin a bhhuiint leis an uathachas agus ar nó is féidir le duine a bheith ciúin agus cúthal agus gan a bheith uathach ach tá saghain freisin tá níos mó tuiscinne agan inis faoi cailíní uathacha agus is minic go mbíonn siad ciúin agus cúthal agus an fátá lei sin ná go bhfuil an iirecht a dhéanamh acu tréthe uathacha a chumad faoi cheilt agus tá siad tá cumas iontach acu tréthe chumad faoi cheilt agus rudí a chur a bhalach agus níl sé cho éasca sin iad aithint ar dús cailíní uathacha agus sin mar thosaíonn scéal Freya is dócha ach dúir mar a bhaineann si tuiscint amach orthaí féin agus go dtuigeann si go bhfuil si uathach
fólamíonn si chun is dailá lei sin. Yeah, sin gohénta agus is dóthe níos muile inniu go leormuid písabag faoi cáilní go príomha a bhfuil uthas orthú agus go bhfuil cinneal dúchláán ar leith in sin. Is cinse go bhfuil tuiscin dóin agat ar seo agus is dóthe ag smuoinú siar ar na leihananta sin ar an scoil. Is minic mar a déir tú do chaalaí a bheith cún agus cúthach ní chiallaíonn sin go bhfuil uthas orthú agus bíon cuma difriúil ar an uthas in ahananne is dótha. Do méthe ábalta cóirle a thuirt do Freya, dó do Freya charachtar nó do le chéan nó don duine óg le thuthas agus bíú sin duine le diagnóis nó duine gan diagnóis go fáil. Cé dé an cóirle a bheith agad dífa? Thaíonn rud eile a bheith cinálta leat féin agus a bheith fáineach leat féin. Den cinnte neart deisina a thuirt duit féin anála haingt go háirithe ag deire an lei nuair hagann súháile an scoil. Is dócha gomrahan tú béidir go bhfuilt ag fideal a chahab agus tú i measc de chóscoilóirí nó cinál tréthe áirithe a chamad faoi chealt ach bhí cinse de mar sin go bhfuil deis agat faoi se bháil in dhé sin agus mátá aon simine faoi le agat nó cahabhaimsere a haíonn go mór leat. Bhí cinse go leor ama a thuirt den rud sin más rud é a thugans léisiúr ruit agus suamhnas freisin. Yeah, sin cóirle aontaich do giniurbí is dótha cóirle aontaich go háirithe ag an éis sin Agallamh a habhailt go bhfuil sé aonta deachar agus tú i de dhéagár agus an cinneal brú sin an bíú sin mata uthas ort nó mana bhfuil an brú sin an le bheith cinneal istí i mosa éirithe agus is mailam go bhfuil an scéal seo an agus sílam go bhfuil rudaí mar seo gohéintach fa henne fasacht a ardú agus go bhheicid dalta a cosal le Freya nó duine ógat a cosal le Freya go bhhecinn siad cud dífa hían is tíon san charachtar sin. Ceann duna rudaí san leor a tá aonta cuachtach darlam na luúin tú ná Freya na Snow White moments. An me le rub aga interestúin faoi sin faoi cedé atá I gceist leis na Snow White moments agus beidir nád nó cóirle do heismthóir nó do chiomhnóir le dul an leicla sin. Cinse, is dócha ar an géadal síos tá sé níos fearr iad a hachant ná mar atá sé iad a stoppa agus tá sé níos éasca is dócha. An rud atá I gceist le ná clise omláin agus níl éon neart ag an duine uathach arthú féin nuair a hagans Snow White moment Barglíonn Freya arthú. Agus an nod is mó nó is tábhachtaí a bheith agam de éon hisismthóir nó mhúinteoir ag plé le duine cosú le Freya a hagans rudí mar seo arthú ó am go ham ná a bheith fáineach lo a bheith cinse fadas nach bhfuil siad I mhaol spás a thuirt dóibh teach de rás thuú féin agus anála haingt béidir go marthaí an cléise seo cúpla nóméid béidir go marthaí sé uair a chléig ach teachí siad a rás thuú féin de réir a chéile agus tá sé tábhachtach a bheith cinse bhfuil an timpplacht ciúin agus suamhnach faoin am go dagann siad a rás thuú féin. Ní fiú iireachta dhéanamh cumarsáid a dhéanamh lo mar níl an cumas acu tuairtfuoi sin agus mar sin is socha an rud is tábhachtaí a rís nó díreach spás agus ciúnas agus fáine. Tá siad scanrán ar a Harlaíonn na rudí sin agus níl éon neart ag an duine uathach orthú mar sin fáine agus cináltas agus tuiscin tearín rud eile.
Yeah, I go cinse like níl an duine uthe ag rénú cinneal an cluisiú sin a bheith acu ar nó agus tá sé scanril dífa agus chomáil mar heigeid gohfuil sé scanril don teismthór ná don bhainseoir agus luí tú an sin níos luthe go hairithe agus an duine óg sin ar scoil. Is mai hen sean gohfuil siad in an na maithe haine chur faoi cheilt rudbag agus iad ar scoil a heis minic beidir go darlaíonn an cluisiú sin nuair a hagann siad arráisiún scoil an lá sin agus is mailam an dóir chuirtí síos ar an sin ggóil sin níos fearr é sin a haint. Agus níos fosa se has go mhuiid siad an pontse sin amach go bhfuil orthú déile leis. In san seomar range is dótha tá perspecteacht ar leiith agad ar seo, agus tú cailíthe agus an urid sin de haithí agad mar bhain seoir bunscoile cailíthe. An bhfuil náidir bí agad do muinteirí go mhaon sin mar tanneart muinteirí inis atá ag pléile daltaí le thuthas ar atain na difriúla ar an spectrum agus is cinse go bhfuil na muinteirí sin a géirí taithí níos dearfaí a bheith ag na daoine uathach in san seomar range is dótha sa dóas go mééis siad níos comfortaí ar scoil agus go neanan siad an cluisiú sin a hahaint go fada agus gur féidir. Kinse agus mar deir tú tá muinteirí go bar sihan a éagsúla agus beidir go bhfuil siad ag gobar mar bhúinteoir ranga I rang Uathachais nó a scoil speisialta beidir go bhfuil siad mar bhúinteoir I rang príomhshrutha agus go bhfuil daltaí uathach acu sa siomh sin freisin agus buinse sin leis an spectrum mar deir tú agus gColáiste is atá sé. A rís th éonrad faoine an rud is tábhachtaí agus tuiscint chomá, mas rud é go bhfuil daltaí uathacha agat. Bhí fisreach faoin uathachas, bhí géisteach le gahanna uathacha le tuiscint uinteamach ar an ábhar se, tá neartdaine an ag léad a hí féin inis agus beidir go bhfuil amóid tú wethúsan. Ná ghlach leis na stereotípí sean aisinta sin. Bhí géisteach le daoine uathacha iad féin. Agus chomáile sin branig ar do cheolmar ranga. Branig mas rud é go sé Jackar ar rinne uathach feimú in áit atá annach lórach nó go bhfuil annach chud bollanna éagsúla ann nó go leor glúiseach den saolaigh dá mo rinne uathach tosa an métha ábalta deilá sa siomh seo agus má cheapan tú go mbeadh sé dúshlánach ghlach leis go bhfuil sé dúshlánach ar do ghalta agus gen iireacht timpplacht atá suamhnach a chruthú chosúnach is go féidir leat ar aonnos agus is socha deisina a thuirt don ghalta sosanna beaga a ghlacha a rihan lei féidir go bhétá cinál postanna beaga a thuirtdóibh a dheorach deisdóibh an seomar a ágáil agus siúil súsí san fasáisisin a rudéigen rudí beaga mar sin is dócha a tharaon rud baine agus tuiscint agus se má leir a gcíonn siad cinál soléirú ar rud ná ghlach leis nach raibh siad a géisteach leat an chéadúir nó rudéigen béidir go raibh agus béidir go raibh sé Jackar orthú próseálaí anamh ar an méidir bhí á rá agat. Mar sin tuairtaíocht dóibh má tá cúpla nóméid sa freisig teastal wethú chun tasca chur agriach tuairdóibh é sin má tá takeíocht ag teastal wethú tús a chur le tasc agus iad féine agrú geníireach takeú le a rééis sin freisin. Cinse agus in san leor is cinneal an leorlán nó an sean seomar range atá ag feimú mar leorlán sin an at cinneal saoilte atá ag Freya an fríú charachtar agus tá sé táhaach is dótha go méo go mothúid an dalta go bhfuil siad saoilte in san seomar range. Sin cinneal jaabháil iontach an CEO é hían go bhfuil sin suamhneach agus an darna rud na faoide bheith ag an bhainteoir agus a bheith tuiscin a chomáid. Se agus a bheith soléir le troiricha agus úsáide buinte an glórbán seachas gachrod a bhíú ó bhéal do ghaltaí tuair deist mar
tá bailí difriúla ag gatainna ólas a thuaisteach agus rudí a elam agus go leor daoine uathacha is minic íonn siad an ísisiúil agus go dacaíonn sé le rudí a eiscint scríofa nó a pictiúr mar sin bhí ag smaoine bhar sin chomá agus má tá agad go bhfuil go leor ahrathe le bheith an ar an lei agus bíon leihann scoile ann nóair nach féidir clí leis an glórama. Gen iirecht é sin a bhíú ribréid an gáilta Beiidir, nó mas ru é nach féidir, bí tuisce nach Beiidir go méid droch lá ag an dalta de bhór na hahrathe seo ar fad. Bhí ag smaoineh céim contasig i gcónaí más féidir. Go cinse. Féidir. Yeah, is rud amháin cinneal an fuid sin a bheith ag loirt faoin fuid sin agus is rud eile beidir sinna chur a bhaim in san seomar range is fiú a bheith ardalach nach loir an tamar fad rud a rá ar amháin nó go dtíireach é a rá os ard gan é a bheith feicalach ar an chláirháin mar a dúirt tú agus rud a cluisiimiid a gcónaí na gurbonan teagas dá cinneal sain riachtanis idirthis gurbonan sin agus teagas mai. So cobbí rud a dhéanaan an múnseoir le codú leis an duine a bhfuil riachtanis orthu in san seomar range. Is cinse go bhfuil si a codú le gach dalta atá in san seomar sin chomáid. Se agus den iirecht gan an rud sin a rá nílam gan is seo rá a chóráin. Aber faoi go é más gá. Cad go gan nach bhfuil nach de amháin éisteach le rud. Arís baid de bheith smoine bhar d mar se is dóilem. Go cin sin. Gurí sean rialacha mar sin a brise mar ní léon gáile agus ní léon éon chéal ag buint le a chuad. Yeah, agus níl sin a codú le daltar bégus tóthe inéiríonn lei. Yeah. In sa leor deanan tú tagartt de charachtar a déir rud cosile they all have something these days. An sílan tú beidir nach diggin daoine nó rint daoine go bhfuil réimse leathan i gceis le thuthas agus slórmuid faoi seo rubug níos luithe faoin dóil bhfuil cuma difriúil ar ina thuthas in iní difriúile. An sílan tú go bhfuil tuiscint maith ag daoine air sin agus nach mííon gatainna le thuthas mar a ggéirne. Is dóilem tú ar a chéile go bhfuil rudí ag dul a bheabh ó héh ar discint generalta ar an ábhar se. Ach tá aineolalas an i gcónaí agus bé is dócha mar tá daoine an nach diggins go bhfuil gach duine éagsúil gach duine uathach éagsúil agus béidir go bhfuil an cuma ar ghuine tuisc go bhfuil siad ábalta labhairt nó tuisc gur féidir le don chuid is mó feimú is siomh príomh seotha ar scoil. Béidir go bhfuil an cuma arthú go bhfuil siad cosú le gach duine eile agus ar go leor bailí tá sa chuos go bhfuil na buirteanna céine arthú is a bheith ar go leor dégóirí ach de réir mar chuann tú aithne ar charachtar mar Freya tugann tú go bhfuil éagsúlacht an freisin agus na rudí a chuirn aste chuann sé isteach ar a cumas feimú ó lá go lá agus is feibí sin agus tá takeíocht áirithe ag teastáil waithí mar sin céine chu sé solir ag breanúirthaí béidir go bhfuil cinál deacrochtaí faoi le ann de réir mar chuann tú aithne arthaí feici tú nó fecinn tú tásúla go bhfuil deacrochtaí próseála eici go bhfuil sé deacar orthaí i féin a chur anúil, go bhfuil sé deacar orthaí a chuid mothúcháin a aithint agus a hiiscint agus na bailí ar fad a churann sin isteach ar a cumas feimú. Mar sin ní hé go bhfuil is socha leis an mhúinteoir sin an charachtar sin a dhearrans an rud cinál aineolach sin. Tá si a ghlacha leis go bhfuil treatment speisialta álar a gag Freya Harte agus ní hé sin atá waithí is tíoch go bhfuil takeíocht áirithe de waithí agus cabhraíonn an diagnóis seo leihí cinál é sin á. Yeah, is sotha insan leor bíon cinál drugal ar Freya ag an tus go méabh sig nó múnseirí go bhfuil an diagnóis feite ici agus beidir nach diggin si an maithas a dhéanthas sé dí nuair a tás ag nó múnseirí mar an sin
heag lá an cóile a thug tú níos luithe an sin a chur a bhaim. Cid é a deartha le duine óg beidir nach sílan gur smúní maiich é an diagnóis a rint le mhúinteoirí, cid é an cóile a chóirtha don dalta? Tá sé deachar a rá mar tuigim do riine agus hiicinn do riine ógad nach mécha géirí an tola sin a rint ach go háirithe le cóide nó daoine ar choísló ach a gás múntóirí deis atá an takeíocht atá wet aáil agus más duine thu nar bhain diagnóis amach nó nach bhfuair diagnóis go dtí go raibh tú i dhéagóir nó i dhuine fásta gach seans go raibh tú extrachailt go mór faoin am go bhfuair tú é agus go bhfuil takeíocht ag teastáil wet. Agus ar dóigh tá an buile nach dighí daoine cadtá gceist leis an diagnóiste agus b'fhéidir go bheici tú go méid iad áirithe cinálín aineolach faoi ach is socha go gaithí tú a bheith muíneach a chuid múntóirí go bhfuil siad a géirí taú leat agus a bheith ar de híobse agus cinnte mátá tú cinál sásta arrála múnteoir a bháin nó las príomhaide nó príomhaide mar dhéanann sfeirla sa scéil seo. Is soilm gur rud cabhrach a bheith ann dit. Ní gá de sé arrála daoine eile mana bhfuil tú a géirí ach sa siomh scoile gach seans go mbeidh sé ina bhantáiste de sé sin éanamh. Go cinseo agus thuirtú síos ar an sin mar deis leis an chodú atá de dhíthort a ail agus aontaim go thomlan leat agus mar a dúirt tú níos luithe fásta tá an sothaí agus tá muid le ag fólam níos mó faoi seo, céan dóil le codú le daoine agus céan dóil leis an idithis ceart a thuirt do galtaí a fásta an idithis ceart a chur áirín chéan le níos mó ólam faoi seo agus é a ólam in san dóid ceart fásta. Ceann duine rudaí a bhí mé géirí ceiste chuirt faoi na deirtar gur minic go déan uathachais gan aitheantas i Gailní go háirithe. An sian tú gur fear sin agus céan fa? Go starúil tá sé sin fear agus dúir a chéile tá sé sin an tuiscin sin ag ahrú agus tá tuiscin cinál níos lethna aguain ar an ábhar seo go generalta agus tá cailíní uathachais san ára bhar sin is dócha. Mar a dúirt mé níos luithe tá sé denósa cailíní uathacha bheith anna hiúin is dócha agus buineann sé sin leis na hiarachtaí a dhéanann siad tríthe a chamaid faoi cheilt mar sin ní hé go bhfuil siad ciúin go nádúrtha nó gur cuid den farsandacht atá an is a géirí cuid do héine a chur bhallach is dócha agus tá sé deachar é sin a aithint tá sé deachar a aithint go bhfuil idir uathach mar sin ach a rís is dócha tá an tuiscin sin annanis agus tásúlagam gur go sé sin cabhreachta do bhúnteoir agus de hisismithirí beidir aithníonn go bhfuil a gcuid cailíní ag strachailt ar bailíach agus beidir nar hiig go dtí se cad chuig a go raibh siad ag strachailt. Go cinse agus is dótha cod den taithí a tá deanta go staril beidir grú sin bunaithe ar bhuithealaí go pointse agus gur sin beidir cod den fá go mbíonn an cineál dearcú an in san phobal gur go géalaonn uathach go géalaonn sé rud éirithe ach tuigeann muid inis go bhfuil spectrum leathan an agus go dteagla duine a bheith áitrirbí ar an spectrum sin agus dúchlein éirithe a bheith rompu agus codú agsúil wuthú mariaal ar na dúchlein sin. Ceann den ar rudééis sin na tá tabhairt
deanta in san leor do neoord ihe hain atá ag Freya chomaich. Agus tá sé pléite in san leor ar bhealach aonta éiger agus stúma agat tá sé deanta ar bhealach ar rois. Tá taide an a léiríonn ggóil cinneal Kangalan idir an uathachais agus neoord ihe hain. An sin tú go bhfuil golóir fásachta an ar sin? Is socha nachhfuil ach is stoilm go bhfuil tuile taide ar bun faoi sin inis agus amachchan seo go méid tuile ólais ann maidir leis an gceangal sin. Tá cloiste agam go bhfuil hartar fiche fan géad do riine a bhfuil neabhar d'Uathacháin orthú, go bhfuil tréthe uathacha orthú nó d éigean mar sin. Agus tá sé sin suntasach go leor. Agus is rud é a bhainint le cailíní go starúlach ní chiallaíonn sin gur cailíní a bháin a bhíon extracailt leis an tsiniste agus ar an drochuir tá níos mó daoine ná riamh extracailt leis an tsiniste agus daoine óga ach go háirithe agus tá líon na múchalaí ag dul in airde i gcódaí freisin. Ach an rud atá suntasach faoi neabhar d'Uathacháin i gcás Freya mar hampla ná nach muineann sé le cáilithe meachan ná íomhá chorp. Agus de gnáin ar smaoiníonn muid ar dhaoine óga ach go háirithe agus an tsiniste smaoiníonn muid ar an brú atá orthú ó na meán hóisialta agus rudí mar sin ach sa cháiste ní bhaineann sé leis na rudí sin ar chorbe, bhaineann sé le smacht bailach atá an do Freya cinál smachta áil ar a saol agus luí mé an focail sin níos luithe agus mé a caintear an deacracht atá eici cinál í féin na hiiscint ó thaobh mothúcáinte agus mar sin is bailach é seo cinál graime áil ar an saol a lábhah chuir timpeall ar a saol agus smacht a bhainteach ní rud sláintú le ar nói ach nuair nach bhfuil éon tuiscint eici ar cad eile atá dul ar aghaidh is é an tain rud is é an tain freagra atá eici is socha. Tá sin aontasántasach agus rud nach bhfuil caithfidh mé rá mór an arólas agam sa faoi ach is dótha leis an leor seo curtha amach gur rudaí cosú le sin nuair atá scéal mar sin curtha le chéile ar bhealach thó intéiche sin agus deanta ar bhealach thó éigeir sin mar atá deanta agatsa go nardóéis sin an fasacht atá an ar seo de réir mar ardaíonn an fasacht go nardóé an méid atá rólas agin agus de réir mar olméon muid de réir mar a ardóé an fasacht so is cinneal curcail é agus le codí is bó ar fada é le go dogíimiid gach gré den uathachais agus de neoord ihe hain ach níos mó a olméid níos fearr a bheits sé. Ag déirí an leor an sin Méabh deanan tú rud aontaithe agus is bralam seo málann tú leor scannain agus rudaí eile atá dírithe air nó scríofa ag daoine le thuathachais. Dar leat céan feadh a chéann tú go bhfuil sé táhachtach go bhfuil daoine le thuathachais i gcrí lear an phlé faoin uathachais agus céan feadh bhfuil sé táhachtach go bhfuil an muhanna le cloisteáil. Ceantas na leabhar a bhfuilm ná speechless le Fuair is fearr ó Condéhuio é agus tá sé uthach ní leabharann sé agus go dtí go raibh sé 3 bliana déag díos ní raibh cumas aige éon chumarsáide dhéanamh ach an sin d'fhoghlaim sé le chlár litreacha conas focail a litrú agus sin an bailach atá aige inis cumarsáide dhéanamh agus tá leabhar filiíochta scríofa aige agus tá sé do chreide agus hastig weim is socha béime legan ar rothanna cosú le sin mar is minic a cheapans daoine nach bhfuil cumas ag daoine uathacha nach leabharint nó go bhfuil siad an teoranta ó thaobh an cumas atá acu ach ní fuaine
nó faoine ará cén cumas atá ag duine agus mar sin de caiimiid éisteach le gahanana uacha, mar is iad sin a chrothíonn dúin an cumas atá acu. Go cinse ceithimiid cinneal daoine a chomasú le hinsinstúin faoine haithí mar sin an dóid fearr a ólamid daoine eile cén dóid le codú le daoine uthatha agus le codú lá bheith mar thuid den phobal agus iad a chomasú le gra héalabhaid acu agus leis na dúchlein a tar rompu a Harú. Mar ácail scur méamh bhhailm de jocolate a rintlin Cahatha jogal le daoine gáil de mé si géirí níos mó a ólam faoin uthathe slormaid faoin uthathe sanniu agus slormaid faoi New-York ihe hain fásta, má tá funsaí ar bí ar leithegad ar bhhaile daoine acur ina chrá le níos mó a ólam faoi sin bhe sin gohéintach. Kinse is tucha as I am mar fríomháit sin an charhannacht Uathachais atá ganin seo in éireann agus is duine uathach é an príomhhaimimeach sin Adam Harris agus tá go leor áisina acu siúd agus is dóilm go bhfuil áisina acu faoi neabhord Uathacháin freisin ach is féidir dul go bodyhwise pancaí agus tá neart ó leis an sin chumá. Ítach méamh míle buchas as luir san aniu tá agam gur ólam meise an méid sin ó bheith ceintlaat nó tá mé cinse go bhfuil muoin na heisteí chomáid. Bhil hín do gatainine an leor a leo tá sé gohéintach, so míle buchas a rééis méamh. Gur mí agat.